Yıkıldı. An itibariyle İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını alma ya. Allah'a canlı yayını alma işte sen ya. Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin ol. Tamam Devran, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Nasıl yapıyor ya? Ses duyalım. Nasıl duyalım?